Dè mar a dh'ionnsaich sibh an dannsa? Ciamar a dh'ionnsaich mise an dannsa? Uill, bha m' athair, 's e, chuidich e dhan fhidheall, agus dhèanadh e steapan aige a' dannsa, dhèanadh steapan mòr, steapan math. Agus bha innse aige air an uair còmhla air an dannsa. Agus dh'ionnsaich mi na steapan a bh' aige. Uill, cha robh mi an uair sin ach cuideigin 6 no 7 bliadhna sin. Ach an oidhche a bha seo, chaidh mi a chadal anns na lochtan. Agus bha bruadar agam. An duine a bha seo, thòisich e a-staigh dhan bedroom, agus sheas e air mo bheulaibh. Thuirt e rium, "Tha thu a' dol a bhith nad dhannsairear. Tha mi a' dol a shealltainn dhut step, gun a tìd steapan." Agus all right, ghluais mi, agus a bheil, thàinig mi a-nuas, dh'fhaighnich m' athair dhìom, "Ciamar a chaidil thu a-raoir, Willie Francis?" "Chaidil mi math. Ach bha duine sa bedroom, bruadar agam, an duine a bha seo, thòisich e a-staigh sa bedroom. Duine bòidheach, sùit ghorm air, lèine gheal 's necktie, bha e a' sealltainn dhomh an dòigh steapan a dhèanamh. Sheall e dhomh còig steapan." Uill, thuirt e rium, thuirt m' athair rium, "Ma thèid mise leam an-diugh, 's ma chluinneas mi dhut port, an tig agad na steapan a dhèanamh?" "Ò, thig, thig," thuirt mi ris, "gun strì." Uill, all right, uill, leis an fhios, chaidh mise a-mach air an uair, 's rinn mi na steapan a dh'ionnsaich mi bhuaithe fhèin, agus na còig steapan a bha seo a dh'ionnsaich mi às bhon bhruadar. Agus sin all right. Cuideigin 15 nam mìos às dèidh sin, chaidh mi a chadal a-rithist. An aon fhear air an uair, na sheasamh, nam choinneamh. Thuirt e rium, "Gu dearbh, tha thu a' dol a bhith nad dhannsair. Tha mi a' dol a shealltainn dhut an dòigh air seasamh air an uair, seasamh dìreach. Nuair a bhios tu a' dannsa is coimhead tròinteach mar sin dìreach, cha bhi swing do làmhan a-nuas air ais mar sin idir. Tha thu a' dol a bhith nad dhannsair math cuideachd." Uill, all right, thàinig mi a-nuas às bhon a' bhòt, agus thuirt m' athair, "An do chaidil thu all right?" "Chaidil, ach bha an aon fhear anns a' bhedroom a' sealltainn dhomh tuilleadh de steapan." "Uill, an tig agad air an dèanamh ma chluinneas mise dhut port?" "Thig, thig." Chaidh mi a-mach air an uair, bha 20 step agam dìreach mar sin. Dìreach bhon bhruadar. Thàinig e trip mo ghaol às dèidh sin. Uill, às dèidh sin, dhèanainn fhìn step a fhreagradh. Dhèanainn fhìn step an uair sin a fhreagradh. Bha an gnothach agam. Cha do sheall duine sam bith dhòmhsa step riamh. Ach dìreach na steapan aig m' athair, thog mi dìreach bhuaithe iad mar sin. Agus am bruadar a bha seo, bha an gnothach cho furasta dhomh. Nuair a chunnaic mi na steapan, chuir mi sin nam cheann. Bha sin agam dìreach mar sin. Agus sin agad an ceann.